Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Бадзырдтӕ ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ райтынг кӕнынӕн. Хъырымы уагъдцӕуӕг Ялтаг ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы хайад райста нӕ делегаци дӕр. Куыд хъахъхъӕд цӕуынц ирон адӕмы культурон хъӕзныгдзинӕдтӕ? Цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон бон банысан ӕрцыд нӕ республикӕйы дӕр. Ӕвзӕрстыты агъоммӕйы кампани Централон ӕвзарӕн къамис дарддӕр исы документтӕ политикон партитӕ ӕмӕ иумандатон кандидаттӕй. Ныфсбавӕрӕн ис бафысгӕ бадзырдтӕ стыр ахъаз кӕй фӕуыдзысты дарддӕры хӕларадон ахастытӕ райтынг кӕнынӕн, банысан кодта президент Бибылты Анатоли Хъырымы Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Аксеновимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ам гом ӕрцыд Ялтӕ ӕхсӕнадӕмон экономикон форум ӕмӕ дзы хайад райста 3000 адӕймагӕй фылдӕр 100 бӕстӕйӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ сты хицауады сӕрдары хӕдивӕг экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннади, Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитри, горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан, базарадон-сӕудӕджерадон палатӕйы сӕрдар Ӕлборты Алан. Уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Розӕ ӕрмӕджы. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Хъырымы хсӕн дывӕрсон ахастытӕ размӕ кӕныны фарстыты фӕдыл президент Бибылты Анатоли ӕрдзырдта Хъырымы Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Аксеновимӕ. Фембӕлд уагъд ӕрцыд ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бафыссыны хӕдразмӕ. Сергей Аксенов бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны делегацийӕн, экономикон форумы хайад кӕй райстой, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон цы фӕндагыл рацыд, уый у кадаккаг. Подписание сегодняшнего соглашения между нами о научно-техническом, культурном сотрудничестве, я думаю, что как раз уже даст новый толчок и новые возможности к развитию наших отношений. В основном, конечно, экономика. Конечно, люди будут оценивать нас по конкретным результатам. Я уверен, Анатолий Ильич, что они у нас с вами будут. Еще раз хочу слова благодарности, уважения вам, вашей делегации, вашей команде, то есть всем, кто помогает нам. Ну а от нас, соответственно, точно такие же действия и пожелания здоровья, успехов южно-осетинскому народу и вам лично. Бибылты Анатолий дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, бафысгӕ бадзырдтӕ стыр ахъаз кӕй фӕуыдзысты дарддӕры хӕларадон ахастытӕ размӕ кӕнынӕн. Традиционный форум, который проводится в Ялте, уже занял свою нишу в череде тех серьезных площадок, форумов, которые проходят и в Российской Федерации, и за рубежом. С каждым годом увеличивается и число гостей, и число проектов, и число презентаций. Это не может не вызывать гордость у вас, конечно, и, конечно, у нас. Почему? Потому что Крым мы считаем все-таки братской республикой. На сегодняшний день динамика развития экономических отношений есть сегодня. Представители Крыма начали выпускать вино в Республике Южная Осетия. В прошлом и в этом году запланировано совместное предприятие, запланировано и высадка виноградников. Такая серьезная работа идет. И я думаю, что вот эти отношения, экономические, и политические, и социальные, и культурные, они будут наращиваться благодаря вам, конечно, благодаря нам, как руководителям, благодаря тем людям, которые, без сомнения, заинтересованы в вот этих хороших отношениях. Ацы аз Хъырым банысан кӕндзӕн Хъырымы уалдзӕджы фондз аз. Хуссар Ирыстоны президент ӕрдӕгсакъадахы цӕрджытӕн раарфӕ кодта ацы кадджын цауы тыххӕй. Бибылты Анатолийы хъуыдымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариуӕгад серьезон хъусдард здахы Хъырымы республикӕйы инфраструктурӕ ӕмӕ туризмы райрӕзтмӕ. Уый фӕстӕ дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ бафыстой бадзырд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Хъырымы хсӕн ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Уый у фыццаг документ, кӕцы бафыст ӕрцыд фӕндзӕм Ялтайаг ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы. Бадзырдмӕ гӕсгӕ ӕмгуысткӕнынад цӕудзӕн базарадон, экономикон, зонад-техникон ӕмӕ культурон къабӕзты. Уымӕй уӕлдай ма дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ сӕ къухтӕ бафыстой 2019-ӕм 2022 азты бадзырд ӕххӕст кӕныны фӕдыл мадзӕлтты нывӕзтыл. Бадзырдты пункттӕм хаст ӕрцыд иумӕйаг инвестицион проекттӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнын, туризм ӕмӕ спорты фадыджы ӕмгуысткӕнынад фӕарфдӕр кӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзтӕн хӕрзвадат уавӕртӕ саразын, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Хъырымы территоритыл хӕдзарадон субъектты архайд бакӕнын ӕмӕ се ххӕст кӕнынӕн ахъаз кӕнын. Ялтайаг форумы фӕлгӕтты ма бафыст ӕрцыд Керчы ӕмӕ Цхинвалы горӕтты ӕхсӕн ӕфсымӕрон ахастытӕ сфидар кӕныны фӕдыл бадзырд. Тедеты Роза Кусраты Тамерлан информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федерацийы Президент Владимир Путины барамындмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы Президенты администрацийы арӕнгӕрон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл управленийы сӕргълӕууӕг Олег Говоруны бынатмӕ нысангонд ӕрцыд Алексей Филатов. Ныры онг Алексей Филатов уыд управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг. Ацы управленийы кусы Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон размӕцыды, афтӕ ма нӕ республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн алыварсон ахастытӕ сфидар кӕныны фарстытӕ скъуыддзаг кӕныныл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Централон ӕвзарӕн къамис дарддӕр исы документтӕ политикон партитӕ ӕмӕ йӕ кандидатурӕтӕ йӕхӕдӕг чи раразмӕ кодта, уыдонӕй. Ныридӕгӕн фӕбӕрӕг республикӕ ӕмӕ уымӕн ӕдде цал ӕвзарӕн фадыг байгом уыдзӕн, уый дӕр. Уӕрӕхдӕр информаци нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Централон ӕвзарӕн къамисмӕ ӕркӕсыны нысанӕн сӕ документтӕ балӕвӕрдтой 38 иумандатон кандидаты. Централон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Плиты Бэлла куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ къамис дарддӕр исы документтӕ политикон партитӕ ӕмӕ йӕ кандидатурӕ йӕхӕдӕг чи раразмӕ кодта, уыдонӕй. Документтӕ ист цӕудзысты дыууын цыппӕрӕм апрелмӕ. Одномандатники, те, которые идут по одномандатным избирательным округам с самовыдвижением, они ведут себя активнее, чем наши политические партии. Сегодня принесли два одномандатника, два человека, которые выдвинулись по шестому округу один, другой по седьмому округу, сегодня принесли свои подписные листы. Вот сейчас их подписные листы находятся в процессе проверки. Следующий этап мы подписные листы отправляем графологам для того, чтобы они их более тщательно проверили. Къухфыстытӕ ӕрӕмбырд кӕныны рӕстӕджы сӕйраг критерий у, къухтӕ кӕм ӕрфыссынц, уыцы сыфты формӕ ма фӕивын. Плиты Бел ӕрсидт кандидаттӕм, цӕмӕй ма ивой сыфтӕ куыд мыхуыргонд ӕрцыдысты, уый. Уыдон ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ мыхуыргонд уой закъонмӕ гӕсгӕ. Плиты Бела ма ӕрсидт ӕвзӕрстыты агъоммӕ уанелтӕ цы политикон партитӕ ауагътой, уыдонмӕ, цӕмӕй сӕ документтӕ бадӕттой Централон ӕвзарӕн къамисмӕ. Нырма документтӕ бадӕтта ӕрмӕстдӕр парти Иугонд Ирыстон. Все время говорили о том, что и Центральная избирательная комиссия, и по закону они ущемлены во времени, и нет у них достаточно времени для проведения вот своего периода агитации. Эти политические партии сами сокращают этот период. Я не знаю, с чем это связано, но я к ним обращаюсь вот сейчас через телевидение и прошу ускорить подачу пакета документов в Центральную избирательную комиссию, потому что они требуют определенного времени для проверки, они требуют времени для того, чтобы они открыли свои специальные счета, чтобы сформировать свои избирательные фонды. Время идет. Централон ӕвзарӕн къамис кусы суанг ӕнцойбонты, ома сабат ӕмӕ хуыцаубоны дӕр. Ныридӕгӕн фӕбӕрӕг, республикӕ ӕмӕ уымӕн ӕддейӕ цал ӕвзарӕн фадыг байгом уыдзӕн, уый. Мы будем голосовать 9 числа, 9 июня. И кому мы хотим отдать свой голос, мы определимся в кабине для голосования. Кандидаттӕ ӕмӕ политикон партитӕ активонӕй ӕмбырд кӕнынц къухфыстытӕ ӕвзарӕн къамисмӕ сӕ бадӕттыны тыххӕй. Плиты Бела куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг хъӕлӕс кӕныныл ницы хуызы ӕндавы. Кандидатты тыххӕй ӕвзарджытӕ сӕ хъӕлӕстӕ ратдзысты ӕрмӕстдӕр ӕвзӕрстыты боны. В Южной Осетии у нас будет 73 участка. Будет у нас участок в Северной Осетии, два участка будут в Северной Осетии. Один участок будет в городе Москва и один участок будет в городе Сухум. То есть там, где у нас есть посольство, консульство. Тыбылты Эльвира, Тыбылты Алан, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Цыртдзӕвӕнтӕ нацийы культурон хъӕздыгдзинӕдтӕ. Уыдон дзурӕг сты нӕ адӕмы егъау культурӕ, стӕй йӕ рагон истори ӕмӕ сӕ хъӕуы бахъахъхъӕнын. Бирӕтӕ дзы ӕрцыдысты бынтон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕмӕ сӕ хъӕуы ӕвӕстиатӕй сцалцӕг кӕнын. Абон цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон бон нӕ культурон бынтӕ цы уавӕры сты, уый фӕдыл нӕ уацхӕссӕг ныхас кодта цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны хайады сӕргълӕууӕгимӕ. Ӕрвылаз дӕр банысан кӕнынц цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ историон бынӕтты ӕхсӕнадӕмон бон. Хонынц ма цыртдзӕвӕнты ӕппӕтдунеон бон дӕр. Бӕрӕгбон нысан кӕнынц 1983 азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ йӕ нысан у ӕхсӕнады хъусдард дунейы культурон хъӕзныгдзинӕдтӕ бахъахъхъӕныны фарстмӕ аздахын. Хуссар Ирыстоны ис бирӕ архитектурон ӕмӕ историон цыртдзӕвӕнтӕ, аргъуантӕ, рагон дзуӕрттӕ, астӕуккаг ӕнусты арӕзт фидӕрттӕ ӕмӕ мӕсгуытӕ. Уыдонӕй республикӕйы территорийыл ис 1300-йы онг. Цыртдзӕвӕнтӕ сты паддзахады культурӕ. культурон бынтӕ ӕмӕ дзурӕг сты ирон адӕмы егъау культурӕ ӕмӕ йӕ рагон историйыл. Нацийы культурон хъӕзныгдзинӕдтӕ цы уавӕры сты, уый фӕдыл нын радзырдта культурӕйы министрады цыртдзӕвӕнты хъахъхъӕнынады хайады сӕргълӕууӕг Табуты Нелли. Есть у нас памятники, которые внешне, посмотрите, вроде они целые, в хорошем состоянии, так визуально для обывателя, но на самом деле они все требуют ремонтных, укрепительных и консервационных работ. В таком виде, в каком они есть, оставить нашим потомкам. Если вот так вот говорить, что вот первоочередно можно было бы начать, это те церкви, которые имеют фрески. Надо спасать фрески. Вот что надо сделать на первую очередь. И если, я бы, например, начала с монастыря, потому что монастырь, это 13 век, и фрески, они в очень катастрофическом положении, просто необходимо их спасать. Цыртдзӕвӕнты иу хай бахъыгдард бирӕнымӕц хӕстыты рӕстӕджы. Хъӕуы сӕ сӕндидзын кӕнын раздӕр куыд уыдысты, ахӕм хуызы, банысан кодта Табуты Нелли. Среди 1300 памятников, которые я упомянула, разновидные памятники, храмы, там, святилища, фортификационные сооружения, дворцовые комплексы, мемориальные памятники и так далее. И среди них есть такие, которые вообще можно было внести в международный список охраны памятников. Есть такие. Это памятники зодчества. Допустим, в Тырва есть храм Святой Богородицы, также Икорта, монастырь. Республикӕйы сӕйраг горӕтӕн йӕхимидӕг дӕр ис бирӕ цыртдзӕвӕнтӕ, цыртытӕ, зындгонд адӕймӕгтӕн ӕмӕ хӕстон архайдтыты хайадисджытӕн. Цыртытӕ ӕвӕрд кӕм сты, уыцы рӕтты арӕх уагъд фӕцӕуы мадзӕлттӕ, куыд зӕгъӕм, фарастӕм май дыууын ӕртыккӕгӕм февралы космонавтикӕйы боны, райгуырӕн ӕмӕ мысӕн бонты. Цыртытӕ ӕрмӕст нӕ республикӕйы рӕсугъд кӕнынӕн не сты, фӕлӕ ма сты ферох кӕнӕн кӕмӕн нӕй, уыцы адӕймӕгтӕ ӕмӕ рӕстӕджыты фӕдыл дзурӕг. Уыдон сты историйы иу хай. Растдӕр уый тыххӕй хъӕуы хъахъхъӕнын культурон, историон хъӕзныгдзинӕдтӕ. Абон нысаниуӕгджын бон у, ноджыдӕр ма иу хатт ӕхсӕнады хъуыды аздахын алыхуызон цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ историон бынӕттӕ ӕмӕ культурон объекттӕ бахъахъхъӕныны фарстмӕ. Гобозты Агуындӕ Хъоцты Александр информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ историон бынӕттӕ хъахъхъӕныны боны цытӕн раарфӕ кодта музейты кусджытӕн, архитектортӕ, реставратортӕ ӕмӕ экскурсикӕнджытӕн. Арфӕ банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, Ирыстоны историон-культурон бынтӕ нӕ сӕфынц сымах фӕрцы. Культурон бынтӕ хъахъхъӕнгӕйӕ сымах хъахъхъӕнут нӕ бӕстӕйы мон ӕмӕ ӕгъдау ӕмӕ сын загъта дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Абоненттӕн лӕггӕдты гъӕд фӕхуыздӕр кӕнын, стӕй роумингы чи ис, уыцы абоненттӕн интернет-лӕггӕдты аргъ кӕй фӕкъаддӕр, уый ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл ныхас цыд компани Мегафон Южная Осетия-йы къухдариуӕгад ӕмӕ массон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Журналистты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ дӕр. Компани «Мегафон Южная Осетия» къухдариуӕгад журналисттӕн радзырдта республикӕйы иунӕг мобилон операторы куысты фӕдыл. Генералон директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон дарддӕр дӕр кусынц абоненттӕн лӕггӕдты гъӕд фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ сын уӕлӕмхас лӕггӕдтӕ бакӕныны фӕдыл. Системӕйы куысты арӕх къуыхцытӕ кӕй вӕййы, уый фӕстиуӕгӕн абонентты бахъуыд СМС-хъусынгӕнинӕгтӕн сӕ аргъ цас суммӕ ӕхсӕз хатты фылдӕр фидын. Роман Ковригов фехъусын кодта, зӕгъгӕ, уыдон иу милуан суммӕ фылдӕр фӕстӕмӕ бафыстой абоненттӕн, кӕцытӕ бахатыдысты компанимӕ. Было порядка всего лишь 400 обращений устных и письменных, которые мы зарегистрировали. Самостоятельно выявили около 31 тысячи абонентов. Если у кого-то остались какие-то вопросы в этом плане, просим отдельно обратиться. Может быть, кого-то просто не нашли. Мегафон Южная Осетия иу азмӕ республикӕйы бюджетмӕ бахаста 94 милуан сомӕй фылдӕр. Компанийӕн йӕхи ӕфтиаг 2010 азы уӕд 70 милуан сомы онг, 2017 азмӕ абаргӕ ацы нымӕц у бӕрӕг къаддӕр. Ӕфтиӕгты фӕкъаддӕр аххосӕгтӕй сӕ иу у Хуссар Ирыстоны кӕй фӕзынд ног интернет-провайдер Юг-Телеком. Генералон директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, Мегафоны клиентты нымӕц бӕрӕг фӕкъаддӕр. Это и ситуация с анонимайзерами, которая происходила у нас по прошлому году, когда у нас шло бесконтрольное потребление трафика, нелимитированное, неоплачиваемое нашими клиентами. Также одним из тех факторов, которые, соответственно, влияют уже на выручку, это у нас стало действие второго игрока на рынке телеком. К концу года мы стали активно замечать отток именно наших абонентов цифровых и, соответственно, снижение выручки по передаче данных. Ситуация стабилизируется, все равно людям нужен мобильный интернет, нужны мобильные услуги. Роман Коврига ма фехъусын кодта, роумингы чи ис, уыцы абоненттӕн интернет-лӕггӕдты аргъ кӕй фӕкъаддӕр, уый фӕдыл. Уыдон ма ӕркӕсдзысты хызӕгӕн йӕхи мидӕг бадзурыны аргъ фӕкъаддӕр кӕнынмӕ дӕр. Компанийы техникон директор та журналисттӕн фехъусын кодта, ацы аз къорд мадзалы кӕй райстой республикӕйы ӕппӕт территорийыл бастдзинады гъӕд фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй. Анализируем состояние сети как по передаче данных, так и по голосу. Исходя в первую очередь из отзывов абонентов, мы формируем базу для дальнейшего развития сети. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, компани Мегафон Южная Осетия ма финансон фӕрӕзтӕ хицӕн кӕны цалдӕр социалон проект сӕххӕст кӕнынӕн дӕр. Косы Заринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ялтӕйы уагъдцӕуӕг фӕндзӕм ӕхсӕнадӕмон форумы фыццаг хатдзӕгты фӕдыл сӕйраджыдӕр ӕрдзырдта политолог Джусойты Алан. Информациимӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйы радон брифингы рӕстӕджы. Уым ма цы фарстытыл уынаффӕ цыд, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕг. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйы ӕрвылкъуырион брифинджы уазӕг уыд президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕг, политолог Джуссойты Алан. Дзырд цыд Ялтӕйы фӕндзӕм ӕхсӕнадӕмон форумы фыццаг хатдзӕгты фӕдыл. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, нӕ республикӕ форумы куысты хайад фыццаг хатт нӕ исы ӕмӕ ацы хъуыддаг та пайда у куыд экономикон, афтӕ политикон ӕгъдауӕй дӕр. Это политическое мероприятие, рассчитанное на то, чтобы привлекать больше внимания к Крыму, чтобы приглашать больше гостей, чтобы люди, политики, бизнесмены, чтобы они своими глазами могли увидеть, что это не оккупированная территория, там живут нормальные люди, живут нормальной жизнью. Форумы куысты хайад исы 100 бӕстӕйӕ фылдӕр. Уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстон дӕр ныридӕгӕн уал бафыстой цалдӕр бадзырды. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд Республикӕ Хъырымы сӕргълӕууӕг Сергей Аксеновимӕ дӕр. Ялтӕйы форумы фӕзуат егъау кӕй у, уый дӕтты стыр фадӕттӕ. Мы можем участвовать в различных экономических проектах на территории Крыма. Это и туризм, и так далее, и тому подобное. То есть перспективы развития есть. Другое дело, что именно президент уделяет особое внимание и для других гостей сегодняшнего форума. Это тоже знак того, что Российская Федерация уделяет не только большое внимание Крыму, но и вообще большое внимание всем тем государствам, которые сегодня являются партнерами Российской Федерации. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария ма экономикон форумӕн сарӕзта иумиаг хатдзӕгтӕ дӕр. Руководство Южной Осетии проделывает плодотворные шаги в позитивном направлении, в позитивном ключе, заявляет о себе на таких серьезных мероприятиях, как и Международный экономический форум, и в Крыму, и в Петербурге мы были. Оттаты Алена, Тыбылты Эльвира, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Ныв кӕнын ӕмӕ графикӕйы куыстытӕ, пейзажтӕ, натюрморттӕ, хуызнывтӕ. Ӕдӕппӕт фӕндзай куыстӕй фылдӕр ӕвӕрд ис равдыст «Тӕлмӕнты уалдзӕг-ы». Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты Ника Сафроновы персоналон равдыст кӕй байгом, уый нӕ республикӕйы культурон царды ссис егъау цау. Зындгонд нывгӕнӕг уыцы бон бабӕрӕг кодта аивӕдты лицей дӕр ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры лӕмбынӕгдӕр базонгӕ кодта йӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтимӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт нывгӕнӕг Ника Сафронов йӕ персоналон равдыст байгом кӕныны фӕстӕ бабӕрӕг кодта Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицей. Ӕнӕхъӕн дунейы дӕр зындгонд нывгӕнӕг мастер-класс ауагъта ныв кӕныны хайады ахуыргӕнинӕгтӕн. Федта сывӕллӕтты конд нывтӕ, кӕцыты уыдон бацӕттӕ кодтой стыр ирон фыссӕг Хетӕгкаты Къостайы юбилеймӕ. Сывӕллӕтты куыстытӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Урочы рӕстӕджы сывӕллӕттӕн фадат уыд зындгонд нывгӕнӕгӕй куырыхон уынаффӕтӕ райсын. Фӕстӕдӕр та рахызт цымыдисон беседӕмӕ ӕмӕ Сафроновы райзӕрдӕйӕ дзуаппытӕ лӕвӕрдта ахуыргӕнинӕгты бирӕ фарстытӕн. Очень радушно его дети встретили, да, он тоже очень радушно с детьми как бы обошелся, как бы он провел мастер-класс, давал напутствия, очень долго общался с детьми, очень работы понравились, детские работы тоже. Он был приятно удивлен, что у нас дети вот так на таком тоже высоком уровне работают. Зындгонд нывгӕнӕг ӕрдзырдта йӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдты фӕдыл ӕвзонг нывгӕнджыты конд нывтыл уый ныууагъта йӕ къухфыстытӕ. Сывӕллӕттӕм сывзӕрын кодта стыр тӕлмӕнтӕ, рахуыдтой йӕ хӕларзӕрдӕ ӕмӕ хуымӕтӕг адӕймаг. Он нам рассказал очень много о искусстве. Наши работы ему очень сильно понравились. Он расписался в наших работах, сказал, что все работы ему очень сильно понравились. Он добавил нюансы в наши работы и сказал, чтобы мы нарисовали их. Он с нами долго общался и давал нам напутствия. Ника Сафронов аивӕдты лицейы хъомылгӕнинӕгтӕн радзырдта, йӕ куыст куыд райдайа, уый фӕдыл, цахӕм хуызтӕй спайда кӕны йӕ куыстыты. Базонгӕ сӕ кодта йӕ курдиаты сусӕгдзинӕдтимӕ. Нырыккон классикӕ дунейы ӕмбарынадимӕ ӕвзонг нывгӕнджытӕ кӕй базонгӕ сты, уый сын фадат дӕтты нӕ алыварс дунемӕ ӕндӕр цӕстӕй кӕсынӕн. Уыцы тӕлмӕнтӕ та ӕвдыст ӕрцӕудзысты сӕ куыстыты. Бязырты Стелла, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Культурӕ раразмӕ кӕнын ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй алыварсон ӕххуыс кӕй кӕны, уый нысанӕн аивӕдты лицейы директор Кӕсойты Лаврентий Никас Сафроновы схорзӕхджын кодта бузныджы фыстӕгӕй. Тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахӕм хорз тӕлмӕнтӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн балӕвар кодтой аивадон коллективтӕ музыкалон ахуыргӕнӕндоны хыгъдон концерты рӕстӕджы. Сӕ аивадӕн сын ӕмбӕлон аргъ скодта нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ дӕр. Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд хыгъдон концерт. Ӕрӕмбырдуӕвджыты размӕ рахастӕуыд хуыздӕр номыртӕ, куыд аивадон коллективтӕн, афтӕ солисттӕн дӕр. Концерты хайад райстой фортепиано, эстрадон, джазон, вокалон ӕмӕ адӕмон инструментты хайӕдтӕ, афтӕ ма музыкалон ахуыргӕнӕндоны хор дӕр. Ӕххӕстгонд ӕрцыдысты куыд ирон, афтӕ фӕсарӕйнаг композиторты уацмыстӕ. Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны цыппӕрӕм аз архайы адӕмон инструментты хатт дӕр. Ӕмӕ азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, национ музыкалон инструменттыл цӕгъдын сахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыцы сывӕллӕтты нымӕц. Зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуынц сӕ уроктӕм. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ цымыдисӕй хъуыстой ӕвзонг музыканттӕм. Алкӕцы номыры фӕстӕ дӕр хъуыст нӕргӕ къухӕмдзӕгъд. Гӕззаты Еленӕ Осадзауыр, информацион рауагъдабон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Хуссарирыстойнаг богал Дзӕгъиаты Сослан ссис уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзау. Ерыстӕ уагъд цыдысты Наро-Фоминскы. Сосланӕн аккаг ныхмӕлӕууӕг нӕ разынд 85 килограммы уӕзы категорийы. Ацы уӕлахизы фӕрцы уый бар райста ӕвзӕнгты хсӕн Европӕйы чемпионаты хайад райсын. Сослан боролся очень хорошо, он готов был очень хорошо, так как он прошел три сбора во Владикавказе. Вот. То, что касается уровня соревнований, это было первенство России. И боролись все сами лучшие, наверное, кто есть. В финале он боролся с представителем Брянска, но он был кавказец, ингуш. Вот. И Сослан выиграл со счетом 7-1. Сейчас мы, наверное, будем готовиться на первенство Европы среди младших юношей. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕнудӕсӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ацы боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй авд ӕхсӕвы ӕртӕ градусы. Ацы уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй аст ӕхсӕвы цыппар градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фараст ӕхсӕвы цыппар градусы. Ленингоры районы дӕр ацы боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дӕс ӕхсӕвы фондз градусы. Ацы уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй фараст ӕхсӕвы цыппар градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.